Tơlơi Mơak Klă tui Yêsu Kristô Khua Mơyang. Markô črăn 16, mă mơ̆ng glông 9 truh pơ 15. Laih hơdip glaĭ mơ̆ng tơdeh hrơi tal sa, hlâo kơ abih Yêsu Khua pơƀuh kơ Maria Magdala. Pô ñu pơđuaĭ brơi laih tơjuh čô yang sat. Ñu nao pơthâo brơi kơ ƀing pô dŏ laih tŏm Yêsu Khua. Kơplah ñu dŏ kơŭ hăng hia, gơñu hmư̆ Yêsu Khua hơdip glaĭ. Hăng Maria Magdala ƀuh laih Yêsu Khua. Ƀing anai ƀu tui gưt ôh. Laih anŭn amăng kơnuih phara, Yêsu Khua pơƀuh kơ dua čô amăng khul ƀing gơñu glăk rơbat glaĭ pơ tŏng sang đang hmua. Ƀing anai hmâo pơhmư̆ brơi kơ ƀing pơkŏn, samơ̆ gơñu ƀu tui gưt lơi. Tơčut nuč Yêsu Khua ƀuh kơ khul ƀing 11, kơplah gơñu dŏ ƀơ̆ng huă, ñu hiăp kơ gơñu ƀu tui gưt hăng khăng akŏ. Yua kơ gơñu ƀu tui gưt ôh kơ ƀing pô ƀuh ñu, laih ñu hơdip glaĭ. Laih anŭn ñu laĭ kơ gơñu: Gih nao bĕ pơ djŏp rŏng lŏn tơnah, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ djŏp mơta mơnơ̆ng. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang. Sĭt ta hmâo hmư̆ laih mơ̆n črăn hiăp anai. Yêsu Khua ñu mơ̆ng ngă gơ̆ng laih kơ ƀing ta, čang kơ ƀing ta hơdip tui gru Yêsu Khua. Ta hmâo thâo laih mơ̆n hrup Maria Magdala anŭn. Ñu ƀuh kơ Maria Magdala djai laih hơdip glaĭ, tui anŭn yơh ñu brơi kơ ta. Hlơi đaŏ gưt hăng tŭ pơñu amra tlaih, samơ̆ hlơi ƀu đaŏ gưt amra đŏm kơđi. Dŭm bruă pơƀuh anai amra kiaŏ tui ƀing pô đaŏ gưt mơ̆ng anăn kâo, anŭn djŏp ƀing ta čang kơ hơdip mơ̆ng pran jua đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Sĭt ñu djai yua kơ tơlơi soh mơnuih ta. Samơ̆ ta lu đơi amăng tơlơi hơdip ƀing ta tŭ rơmuăn. Hăng ƀu ngă hrup hơt ƀu thâo ôh. Ta lĕ amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing tơlơi pui ƀơ̆ng huă, wơr bĭt hĭ Khua. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu mơ̆ng ngă gơ̆ng laih mơ̆n kơ ƀing ta. Čang kơ hmâo pran jua đaŏ gưt, čang kơ ta ngă gơ̆ng tui hrup Yêsu Khua anŭn mơ̆n. Kơ ƀôn lan ta, adơi amai adơi ayŏng ta, hlơi ka ƀu thâo ƀuh, hlơi ka ƀu thâo Yêsu Khua. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp ta, čang kơ pơhmư̆ tơlơi mơak klă Yêsu Khua ñu mơ̆ng ngă gơ̆ng kơ ƀing ta, čang kơ nao djŏp rŏng lŏn ta pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă mơ̆ng Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua kơƀuh ih pơpŏk brơi mơ̆n jua ih, tơm čô kơ ƀing gơmơi, dah hmâo thâo gưt kơjăp khăp kơtang, hăng thâo ngă gơ̆ng hrup Khua Yêsu. Čang kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Rơkâo mĕ Maria, ama Yôsep Yang, rơkâo ih gum iâu laĭ puăi brơi mơ̆n, amăng khul Yang ih. Tui anŭn kâo pơčeh.